Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Tarawiyah dengan NIM 2002-02-016. Saya mahasiswi dari Universitas Islam Negeri Erlani di Banda Aceh, Fakultas Tarbiyah, Prodi Pendidikan Bahasa Arab. Pada kesempatan kali ini, saya ingin membahas sedikit tentang jamak taksir, jamak mamdud, maksur, dan mangkus. Jamak taksir, nama lainnya adalah jamak mukassar. Jamak ini bentuk lafal yang berubah dari mufrad menjadi jamak, baik itu dengan cara dilebihkan hurufnya, ataupun dikurangkan hurufnya, ataupun diubah harkatnya. Contohnya seperti ilmun, ketika dijamak menjadi ulamaun, yang mana ini dijamak dengan cara dilebihkan hurufnya. Kemudian ada contoh lainnya, kitabun, yang mana ketika dijamak menjadi kutubun, yang mana ini dijamak dengan cara dikurangkan hurufnya. Selanjutnya ada asadun, dijamak menjadi asudun, dijamak dengan cara diubah harkatnya. Kemudian ada nafsun, dijamak menjadi anfusun. Nah, yang mana ini dijamak dengan cara dilebihkan hurufnya. Selanjutnya, jamak taksir dibagi menjadi dua pembagian. Yang pertama jamak qillah dan yang kedua jamak kasrah. Jamak qillah adalah lafal yang menunjukkan atas bilangan 3 sampai 10. Contohnya arkanul haji. Seperti yang kita pahami, arkanul haji itu tidak kurang daripada 3 dan tidak lebih daripada 10, yaitu 5. Selanjutnya jamak kasrah. Jamak kasrah adalah lafal yang menunjukkan bilangan yang lebih daripada 10 sampai tak terhingga. Contohnya furudus shalah. Selanjutnya pola jamak qillah. Pola jamak qillah terdiri dari 4 wazan. Yang pertama af'ulu. Wazan ini digunakan pada dua tempat, yaitu pada isim sulasi dan isim rubai muannas. Pada isim sulasi, itu wazan mufradnya adalah fa'lun, yang mana yang sahih fa fi'il dan ain fi'ilnya, dan terlepas daripada huruf ilat dan juga huruf ganda. Contohnya seperti nafsun, ketika dijamak menjadi anfusun. Selanjutnya, pada isim rubai muannas yang huruf sebelum akhirnya itu mad. Contohnya seperti yaminun, ketika dijamak menjadi aimunun. Selanjutnya, wazan af'alun. Wazan ini digunakan untuk isim sulasi, contohnya seperti jamalun, ketika dijamak menjadi ajmalun. Kemudian wazan af'ilatun. Wazan ini digunakan untuk isim rubai muzakkar yang mana sebelum huruf akhirnya itu ada mad. Contohnya ta'amun, ketika dijamak menjadi at'imatun. Selanjutnya ada wazan fi'latun, yang mana wazan ini hanya berlaku kepada isim samai. Contohnya seperti saikhun, ketika dijamak menjadi syikhatun. Selanjutnya pola jamak kasrah, yang mana jamak kasrah terdiri dari 16 wazan. Yang pertama ada fu'lun. Wazan ini digunakan pada kata yang mempunyai makna syifah musyabbahah. Wazan mufradnya adalah af'alun ataupun fa'laun. Contohnya ahmarun, yaitu ahmarun untuk muzakkar, sedangkan untuk muannasnya itu hamraun. Ketika dijamak menjadi humrun. Humrun ini bisa berlaku untuk muzakkar ataupun untuk muannas. Wazan selanjutnya ada fu'ulun. Wazan jamak ini itu digunakan untuk beberapa tempat. Yang pertama pada isim sulasi atas wazan mufradnya fa'ulun dengan makna fa'ilun. Contohnya saburun dijamak menjadi suburun. Kemudian pada isim rubai yang sahih akhirnya dan huruf sebelum akhirnya itu mad. Contohnya umudun, ketika dijamak menjadi umudun. Selanjutnya pada wazan fu'alun. Nah, wazan fu'alun ini itu digunakan pada isim sulasi yang mana wazan mufradnya adalah fu'latun. Contohnya ghurfatun, ketika dijamak menjadi ghurafun. Selanjutnya pada isim rubai sifah atas wazan fu'la. Contohnya seperti sughra, ketika dijamak menjadi sugharun. Kemudian wazan selanjutnya fi'alun. Wazan jamak ini untuk isim sulasi dengan wazan mufrad fi'latun. Contohnya qit'atun atau ketika dijamak menjadi qit'un. Kemudian fu'alatun ini digunakan pada sifah mu'tallam bagi muzakkar akil pada wazan mufrad fa'ilun. Contohnya hadun, ketika dijamak menjadi
hudatun. Kemudian wazan fu'alatun. Wazan ini digunakan pada sifat sahih lam bagi muzakkar akil atas wazan mufrad fa'ilun. Contohnya safirun. Ketika dijamak menjadi safaratun. Kemudian fa'la. Wazan ini untuk sifat di atas wazan mufradnya fa'ilun. Contohnya qatilun. Ketika dijamak qatla. Terkadang ada juga wazan mufrad yang bukan fa'ilun seperti mayitun ketika dijamak mauta. Kemudian wazan selanjutnya fi'alatun. Wazan ini untuk isim sulasi sahih lam yang mana wazan mufradnya fu'lun. Contohnya durjun ketika dijamak menjadi dirajatun. Selanjutnya fu'alun. Wazan ini untuk sahih lam. Wazan mufradnya adalah fa'ilun ataupun fa'ilatun. Contohnya naimun ataupun naimatun. Ketika dijamak menjadi nuwamun. Kemudian ada wazan fu'alun. Wazan ini digunakan pada sifat sahih lam yang mana wazan mufradnya adalah fa'ilun. Contohnya shaimun. Ketika dijamak menjadi suwamun. Selanjutnya ada wazan fi'alun. Wazan ini digunakan pada sifat ataupun isim yang mana ain fi'ilnya itu tidak terdapat ya, dan wazan mufradnya itu adalah fa'lin ataupun fa'latin. Contohnya ka'bin, jamaknya ki'abin. Terkadang ada pula pada yang mu'tal ain. Contohnya dhi'atun. Ketika dijamak menjadi dhiyaun. Kemudian wazan fi'alun itu juga digunakan pada isim sahih lam yang tidak ada huruf ganda, yang mana wazan mufradnya adalah fa'alun ataupun fa'alatun. Contohnya jamalun. Ketika dijamak jimalun. Kemudian pada isim atas wazan fi'lun. Contohnya zi'bun. Ketika dijamak zi'abun. Kemudian pada isim atas wazan fu'la yang mana ain fi'ilnya bukan waw dan lam fi'ilnya bukan ya. Contoh seperti duhnun. Jamaknya dihanun. Selanjutnya pada sifat sahih lam atas wazan mufrad fa'ilun ataupun fa'ilatun. Contohnya karimun ataupun karimatun, jamaknya kiramun. Kemudian pada sifat wazan mufradnya fa'lanun, fa'la atau fa'lanatun atau fu'lanatun. Contohnya utsyanatun, jamaknya itasyun. Kemudian wazan selanjutnya adalah fu'ulun. Wazan ini digunakan pada isim di atas wazan mufradnya fa'ila. Contohnya isim atas wazan fa'ila. Contohnya wa'ilun. Ketika dijamak menjadi wu'ulun. Kemudian pada isim atas wazan fu'ulun pada ain fi'ilnya itu bukan waw, yang mana contohnya qalbun. Ketika dijamak menjadi qulubun. Selanjutnya pada isim di atas wazan fi'lin. Contohnya himlin, jamaknya humulin. Kemudian isim atas wazan fu'lin yang mana bukan mu'tal ain dan lam fi'il dan bukan huruf yang berganda. Contohnya jundin, jamaknya junudun. Kemudian fi'lanun. Wazan ini digunakan pada isim yang mana wazan mufradnya adalah fu'alin. Contohnya ghulamin, jamaknya ghilmanun. Kemudian pada isim atas wazan fu'alun. Contohnya jurazun, jamaknya jirzanun. Kemudian pada isim ain fi'ilnya waw dan wazan mufradnya adalah fu'lin. Contohnya hutin, jamaknya hitanun. Selanjutnya isim di atas wazan fa'lin yang tasniah alif yang asalnya itu waw. Contohnya tajin, jamaknya tijanun. Kemudian pada wazan fu'lanun yang mana itu digunakan pada isim di atas wazan fa'ilun. Contohnya qadibun, jamaknya qutbanun. Kemudian pada isim sahih
yang ain fi'ilnya dan wazan mufradnya adalah fa'alin. Contohnya hamalin, jamaknya humlanun. Kemudian pada isim sahih ain fi'ilnya pada wazan mufradnya fa'la. Contohnya dhahra, jamaknya dhuhranun. Selanjutnya pada wazan fu'alun, yang mana ini digunakan pada sifah bagi muzakkar akil di atas wazan fa'ilun dengan makna fa'ilun, yang mana sahih lam dan tidak ada huruf ganda. Ini biasanya digunakan untuk pujian ataupun celaan. Contohnya karimun, jamaknya kuramaun. Kemudian pada sifah bagi muzakkar akil atas wazan fa'ilun, fungsinya itu untuk pujian dan celaan. Contohnya jahilun, jamaknya juhalatun. Kemudian wazan af'ilaun, jamak ini bagi sifah pada wazan fa'ilin yang mu'tallam dan huruf ganda. Contohnya zafiyun, jamaknya adfiyaun. Kemudian menjamakkan isim maksur, mangkus dan mamdud menjadi jamak muzakkar salim. Pada poin pertama, apabila misalnya isim maksur tersebut dijamakkan dengan jamak muzakkar salim, maka alifnya dihapus dan huruf sebelum waw dan ya itu tetap fathah. Contohnya a'la, ketika dijamak menjadi a'launa dan a'laina, yang mana la tersebut tetap fathah. Adapun poin kedua, apabila isim mangkus tersebut dijamakkan dengan jamak muzakkar salim, maka ya-nya dihapus, sebelum waw didhammakan, sebelum ya dikasrahkan. Contohnya al-baqi, ketika dijamak al-baquna ataupun al-baqina. Poin selanjutnya, apabila isim mamdud dijamakkan dengan jamak muzakkar salim, maka perubahan kaidah yang khusus dalam menekan isim mamdud. Contohnya rafaun, ketika dijamak menjadi rafauna, yang mana hamzah di sini merupakan hamzah aslinya. Selanjutnya memusanakan isim maksur, mangkus dan mamdud. Di sini pada poin pertama, apabila misalnya isim maksur tersebut dimusanakan, maka yang perlu dilihat adalah alifnya. Apabila misalnya alifnya terdapat pada huruf ketiga, maka alif tersebut dikembalikan kepada aslinya, yaitu dirubah menjadi waw ataupun ya. Contohnya asa, jamaknya asawatun. Kemudian apabila alifnya terletak pada huruf keempat, maka dirubah menjadi ya. Contohnya kubara, dijamak kubarayatun. Selanjutnya, apabila isim mangkus dimusanakan, maka huruf ya dikembalikan jika sebelumnya dihapus. Contohnya muhamin, jamaknya muhamiyanin ataupun muhamiyainin. Kemudian apabila misalnya isim mamdud tersebut dimusanakan, maka perlu dilihat adalah hamzahnya. Apabila misalnya hamzahnya untuk ta ta'nis, maka diubah menjadi waw. Contohnya hadra'u, jamaknya hadrawanan. Kemudian apabila asli hamzahnya tersebut, maka tetap seperti semula. Misalnya insya'un, ketika dijamak insya'anin. Kemudian apabila hamzah tersebut sebelumnya merupakan perubahan dari waw atau ya, maka hamzahnya itu tetap ataupun dirubah menjadi waw. Contohnya bina'u atau jamaknya bina'ani.